Imana ishimwe cyane. Ego, numva uyu munsi twoyaga icyo Imana yashyize ku mutima. Imana yashyize ku mutima ko twoyaga ikijyanye n'ubushobozi, ubushobozi bw'ijambo ry'Imana, ubushobozi buri mu ijambo ry'Imana. Haleluya! Ubushobozi, vuga ngo ubushobozi, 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 ubushobozi bw'ijambo ry'Imana. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riri n'ubushobozi, kandi ijambo ry'Imana ndumva uyu munsi nicyo riza kudukorera. Ijambo ry'Imana ndakwifuriza ngo rigukorere, rigukure mu kibanza warimwo, rikudugane, rigushikana ahandi hantu aho Imana ikwifuza kugera uyu munsi. Haleluya! Ijambo ry'ubushobozi rigukoreko, ijambo ry'Imana rikwishure, Imana ikugendere biciye mu ijambo ryayo. Haleluya! Zaburi 107, ku murongo wa 20 haravuga ngo arungika ijambo ryiwe akabakiza indwara, ngo arungika ijambo ryiwe akabakiza indwara, akabakiza kuja mu vyobo vyabo. Ngo arungika ijambo ryiwe, arungika ijambo ryiwe ngo akabakiza indwara. Haleluya! Arungika ijambo ryiwe. Iri jambo ry'Imana ngo rifise ubushobozi. Haleluya! Uyu munsi ndumva ibidasanzwe, ndumva ijambo ry'Imana ko rigiye kubakorera. Ndakwifuza ngo uvyakire, ndakwifuriza kwakira, wakire. Ngo arungika ijambo, Uhoraho ararungika ijambo ryiwe ngo rikabakiza indwara, kandi rikiza indwara zose, ntirirobanura ngo rikize cyangwa iriya, oya, ngo rikiza indwara. Arungika ijambo, Uhoraho arungika ijambo. Uyu munsi ijambo Mpwemu yampaye ngo ribakorere, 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 ryongere ribakorere. Haleluya! Turumvise ngo arungika ijambo ryiwe ngo rikabakiza indwara, ngo kandi rikabakiza ngo kuja mu vyobo vyabo. Ni ukuvuga ngo ibakiza umutego wari imbere yanyu. Ijambo, kuko Imana irabona imbere, Imana irabona ikiri imbere. Ijambo ry'Imana rero ngo rikugendere, rigukize kuja mu mahonero, rigukize kuja mu kibanza Imana itakwifuriza. Haleluya! Imana ikwifuriza kuba mu mahoro, mu munezero, kuganzwa nayo, gukorana nayo, kumvira Imana y'ubushobozi. Hanyuma iri jambo naryo rigukorere, rigukure hahandi hamwe wari wumva ubangamiwe, rikwimure, rigushikana ahandi hajya nyene hajya Imana ikwifuriza, aba ariho rigushikana. Haleluya, haleluya! Ijambo rigukorere, ijambo rikugendere, ijambo rikugendere, ijambo rigukorere, ijambo rikugendere, rigukorere, rigukorere, rigukorere mu mubiri, rigukorere mu buryo bw'impwemu, rigukorere mu buryo bwose, mu buryo bwose, mu buryo bwose, mu buryo bwose, mu buryo bwose rigukorere. Haleluya! Rigukorere. Maze iri jambo nanjye umunsi ndarihabwa, narihawe ukuntu gutyo, mugabo uko ndaribamwo sanga ndiko ndarisubiramo, ndarisubiramo, kandi uko ndaribamwo nkumva muri jewe ibintu biriko birahinduka. Numva ntanguye kumva umunezero, umunezero w'Imana. Sinzi nibuka ibintu vya narimwo, mugabo ibintu vyarahindutse muri jewe. Numva umunezero, numva amahoro, amahoro y'Imana. Haleluya! Uyu munsi rero igituma ijambo iyo umuntu arihawe rirabanza rikamukorera, hanyuma rikabona gukorera abandi, uko niko bimeze. Rero ndakwifuriza rigukorere uno munsi. Ibidasanzwe, rigukorere, rikuvane mu rugezo rumwe rigushikane mu rundi rugezo. Haleluya! Kandi iryo jambo, ku murongo wa 55 aravuga ngo kuko avuga ijambo akavyura inkubi y'umuyaga, ngo ishira hejuru imipfunda yaho. 29 naho haravuga ngo inkubi y'umuyaga ayihindura agahwekere, inkubi y'umuyaga ayihindura agahwekere, ngo bituma imipfunda yaho itekereza. Imana ishimwe. Uyu munsi ndakwifuriza ngo icyo warimwo, nimba byari ibintu bitaruranye, inkubi y'umuyaga, ngo ijambo ngo rituma haza inkubi, ni ukuvuga ibintu birahinduka, ibintu birahinduka, biranyiganyiga. Haleluya! Biranyiganyiga. Ijambo rero ntiryakuza ko nk'uko biriko biramera, riguhindurira ibihe, rinyiganyize imikuba warimwo, rinyiganize ibintu byose warimwo, ibitaroranye birorane, inyiganyize. Niwaba wari mu bintu, ibintu binyiganyiga nyene, niwaba wari mu mikuba nyene y'ukuri, Imana iguhindurire habe agahwekere, kuko ijambo ryabivuze ngo ijambo ry'Imana ngo rihindura hari imikuba ngo agahwekere. Ni ukuvuga ngo habe gutungana, habe gutunganirizwa muri wewe, wumva amahoro adasanzwe, ibintu bihinduke. Ibyo warimwo, niba byari ibintu bigubuza amahoro by'ukuri, bihinduke. Amahoro y'Uhoraho ashibamira umutima wawe, amahoro y'Uhoraho akugendere, amahoro y'Uhoraho aguhindurira ibihe, Uhoraho aguhindurira ibihe, winjire mu mutekano, winjire mu mahoro y'Uhoraho, winjire, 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 kuko Uhoraho araganje. Uhoraho ni waganje, Uhoraho ni wafise ikibanza kinini muri wewe, Uhoraho ni wafise ikibanza kinini muri jewe. Imana iguhindurire, ijambo rigushikire, Imana iguhindurire. Ngo avuga ijambo rimwe gusa, ibintu bigahinduka. Haleluya! Ibintu bigahinduka. Turasoma mu Baheburayo 4, turavuga iby'ijambo. Kandi mu Baheburayo 4, turasoma umurongo wa 12. Abaheburayo 4, umurongo wa 12, haravuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima, ngo rifise ubukuba, rifise ubugi buruta ubw'inkota zose, ngo ririnjira ngo naho ritanya ubugingo n'impwemu, ngo rigatanya ingingo n'umusokoro, risuzuma iby'umutima wiyumvira ukagabira. Kandi imbere yayo ngo nta caremwe gihishijwe, ngo ariko byose byambaye ubusa, biragaragara imbere y'inyonga z'izotubaza ibyo twakoze. Haleluya! Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, ngo rifise ubugi. Haleluya! Imana ishimwe. Turiko turavuga iby'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turumvise ko ari rizima. Mu Gifaransa bavuga ngo "La parole de Dieu est vivante, efficace", ngo rirabaho, rirabaho, rifise ubuzima, ubuzima. Amena! Ngo rifise ubuzima, rifise ubuzima. Ijambo ry'Imana rifise ubuzima, ijambo ry'Imana rirakora, ijambo ry'Imana rirahindura ibintu, ijambo ry'Imana rirarema, ijambo ry'Imana, haleluya, haleluya, ngo ni rizima, ni rizima, ngo rishikira umubiri, rihindura ngo mu by'umubiri. Uwaragwaye birahinduka, arakira. Uwaragwaye mu mubiri birakira. Mu buryo bw'impwemu, n'uwari ufise akantu kakubakiye birahinduka. Haleluya! Ngo vivante, rirabaho, rifise ubuzima, ni rizima. Ijambo ry'Imana ni rizima. Haleluya! Rikubere rizima, rikubere rizima, rikubere rizima, rikubere rizima, riguhindurira ibintu. Riguhindurira ibintu. Umutwaro wari ufise, riguhindurira ibihe, riguhindurira ibihe. Winjire mu bihe by'Uhoraho, winjire mu bugombe bw'Imana, aho Imana iguteguriye. Mana ishimwe, Mana ishimwe. Ya ngo riguhindurire ya. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rero, ukuntu turiko turabwirwa ngo ni rizima, ngo rifise ubugi, ngo ritandukanya ubugingo, impwemu. Donc numva rifise ubushobozi, ni ukuvuga ngo rishobora gushika aho rikorera, rigahindura ibintu mu kanya gato. Ako gacumu kaze gacumita, ibintu bihinduke. Nicyo ndakwifuriza wowe uri ngaha: iryo jambo rikugendere, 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 rikugendere. Ubwo bushobozi bukumanukire, ubwo bushobozi bukumanukire aho wari umerewe nabi mu mubiri. Ndavuga ngo ako gacumu kamanuke, gacumite, gakureho, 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 gakureho ububabare bwose bugende. Gacumite, kamenagure, gacumite, gahindura ibintu. Haleluya, haleluya! Ngo ni rizima, ni rizima. Niwaryemera ko rikora, riragukorera uyu munsi. Niwaryemera ko rikugendera, rigukoreko uyu munsi, riragukorera. Ha! Riragukorera, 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 riragukorera. Haleluya! Kandi ngo niryo ridukiza indwara. Haleluya! Ngo rikinjira naho ritanya ubugingo n'impwemu, ngo rigatanya ingingo n'umusokoro, ngo risuzuma ibyo umutima wiyumvira ukagabira. Ijambo ry'Imana rero ngo si iby'umubiri gusa, iby'umutima. Abantu benshi baraza cyangwa bakagendagenda bafite imitima ibabaye, agahinda ku mutima. Nagomba ndakubwira uyu munsi ngo ijambo ry'Imana riguhindurira ibihe, kuko nabyo rishoboye kubikora nk'uko tubyumvise. Ngo rirahindura, ngo ibiri mu mutima bigahinduka. Haleluya, haleluya! Ndakwifurije guhindurirwa ibihe, ndakwifurije guhindurirwa ibihe, ndakwifurije guhindurirwa ibihe, ndakwifurije guhindurirwa ibihe. Haleluya! Ube mu munezero wa Kirisito. Kirisito, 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 Kirisito aganze mu bugingo bwawe. Kirisito, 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 ha Kirisito, iby'umutima. Haleluya! Abafite imitima ihungabanye, ndabifuriza kugira umunezero n'amahoro ya Kirisito, kuko ijambo rirabitubwiye. Kandi ijambo ry'Imana twumvise ko ari rizima, rihindura ibintu. Turasoma muri Abaheburayo kandi 11:3, haravuga ngo ukwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana, ngo nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwe mu biseruka. Ukwizera, haleluya, ngo niko kutumenyesha ko ijambo ariryo ryaremye. Haleluya, Imana ishimwe! Mu itanguriro turerekwa ingene Imana mu kurema isi ngo yaravuga ijambo. Haleluya! Turavuga bikeyi. Umurongo wa 3, itangurira umurongo, ikigabane cya mbere, turagira umurongo wa 3, haravuga ngo Imana iravuga iti: "Habeho umuco." Umuco ubaho. Imana ibona umuco ko ari mwiza, iraheza itandukanya umuco n'umwiza. Umurongo wa 6 aravuga ngo Imana iravuga iti: "Nihabeho itazanure hagati y'amazi, ngo ritandukanye amazi n'ayandi." Umurongo w'9 naho aravuga ngo Imana iravuga iti: "Amazi yo munsi y'ijuru nakoranire hamwe imusozi, naho ntihaboneke." Biba kuno. 11 havuga ngo Imana iravuga iti. Isi nimere ivyatsi n'ibimera byose vyama utubuto n'ibiti vyama ivyamwa vyavyo uko amoko yavyo ari, birimwo imbuto zavyo ngo kw'isi nyene biba kuno. Mana ishimwe. Turiko turumva mu itanguriro, mu kurema, Imana ngo yaravuga ngo iki nikibeho, kikabaho, isi ibeho, ikabaho, amazi. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana kuva kera, kuva itanguriro, ryararema. Ijambo ry'Imana ngo rirarema. Imana yaravuga, ibintu bikaba. Imana yaravuga, ibintu bikaba. Haleluya! Ngo ibyaremwe byose, Imana yaravuga ijambo, yavuga ijambo, yavuga ijambo bikaba, yavuga ijambo rikaba. Bene Data, n'uyu munsi niko biri. Imana iravuga kandi bikaba. Ndakwifurije, Imana ikikuvuze ko kibe, Imana ikikuvuze ko wakire. Hari benshi batakira iyi Imana ivuze, hari benshi batazi n'uko Imana ivuga. Ndakwifuriza, mwene Data, nubaba wibaza ko Imana itavuga, ndakwifuriza umenye ko Imana ivuga, kandi iyo ivuze biraba. Haleluya! Ndabikwifuriza. Ndakwifuriza kumva ijwi ry'Imana, ndakwifuriza kumva ijwi ry'Imana, ndakwifuriza kumva ijwi ry'Imana. Ijwi ry'Imana riraremesha, ijwi ry'Imana rirubaka, ijwi ry'Imana rirarema. Ijwi ry'Imana, ijwi ry'Imana, wumva ijwi ry'Imana. Haleluya! Umva ijwi ry'Imana. Iki ni igihe cyawe, iki ni igihe cyawe. Wumva ijwi ry'Imana, wumva ijwi ry'iyakuremye, wumve icyo Imana ikuvugako, wumve icyo Imana ikwifuzako. Ego, twazanye imitwaro, mugabo Imana nayo irafise icyo ikugombako, irafise icyo ikwifuzako. Wumve icyo ikwifuzako. Haleluya! Ube mu cyo Imana ikwifuzako. Imana ishimwe. Mbega turabyakiye? Haleluya! Wumva, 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 wumva. Ufata ingingo. Urashobora kuba amaze gufata ingingo, ariko niba utarafata ingingo, ufata ingingo, uvuga uti: "Mana, niwavuga ndumva, niwavuga ndakora, niwavuga, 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 niwavuga ndumva." Mvugisha Mana, vugana nanje kugira ngo menye icyo unyifuza ko, kandi nanje ndakibemwo. Icyo unyifuza ko ndakibemwo. Haleluya! Ya, icyo unyifuza ko ndakibemwo. Imana irifuza kuvugana nawe, Imana irifuza kukugendera, Imana irifuza, haleluya, Imana irifuza kukubwira ikikugombako, kandi Imana iragukunda. Iki twifuza ko ni cyiza cyane. Igufitiye imigambi myiza, igufitiye umugambi mwiza, igufitiye umugambi mwiza, igufitiye umugambi mwiza, igufitiye umugambi mwiza, umugambi mwiza, umugambi w'amahoro. Igufitiye umugambi w'amahoro. Haleluya! Igufitiye umugambi w'amahoro. Nta cyago kiri mu mugambi w'Imana. Imana igufitiye umugambi mwiza. Ndasubiye kubwira, ndumva hari abantu benshi bari barabwirwa muri iki kibanza. Imana igufitiye umugambi mwiza. Ntiwisuzugure, ntiwisuzugure. Imana irakuzi, Imana irakuzi, kandi Imana yifuza kuvugana nawe. Ndabikumenyesheje, yifuza kuvugana nawe. Mbega uriteguye? Mbega uriteguye? Mbega uriteguye kuyiha umwanya? Mbega uriteguye kuyiha umwanya? Mbega uriteguye? Haleluya! Abiteguye, Imana ibahezagire, Imana ibahezagire, Imana ibakorere icyo umutima wanyu wifuza. Haleluya! Imana ibahezagire, Imana ibahezagire cyane. Muri Luka, reka dusome muri Luka ikigabane cya 4, Luka ikigabane cya 4, umurongo wa 14, ikigabane cya 4, umurongo wa 14. Umutwe w'amajambo uravuga ngo ab'i Nazareti bageza kwica Yesu. Umurongo wa 14 aravuga ngo maze Yesu asubira i Galilaya ari n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera, ari n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera, ngo inkuru yiwe ikwira mu gihugu cyose kihakikije. Yigishiriza mu masinagogi yabo, bose baramushima. Ngo aja i Nazareti iyo yakuriye, ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, ava hasi ngo asome. Bamuha igitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yesaya, arakizingurura, abona ahantu handitswe ku murongo wa 18 ngo: "Mpwemu w'Uhoraho, Mpwemu w'Uhoraho ngo ari kuri jewe, ngo nicyo cyatumye andobanuza amavuta, ngo kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Yantumye kuremesha abarindwa ko barekuwe, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora abanywagutse imitima, no kumenyesha abantu umwaka wo kwemererwamo n'Uhoraho." Haleluya! Azinga igitabo, agisubiza umusanzi w'inzu, aricara. Abantu bose bari mu isinagogi bamuhanga amaso. Atangura kubabwira ati: "Ibyo vyanditswe birashitse uyu munsi nk'uko amatwi yanyu yiyumviye." Ngo bose baramushima, batangazwa n'amajambo y'igikundiro avuye mu kanwa kiwe, bati: "Mbega uyu ngo siwe mwene Yosefu?" Haleluya! Ngo mbega uyu ngo siwe mwene Yosefu? Haleluya! 18 hatubwiye ngo: "Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe, Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe, ngo nicyo cyatumye andobanuza amavuta kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora abanywagutse umutima." Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro. Iri jambo ni ijambo rikomeye cyane. Icyo gihe ngo yasubiyemwo amajambo y'umuvugishwa Yesaya, mugabo ngo arababwira ati: "Uyu munsi iri jambo ngo ribabereye ukuri." Yariko arababwira abariko baramwumviriza. Muri abo natwe turimwo. Icyo gihe ntitwariho, mugabo natwe turabwirwa ngo: "Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe," ngo kuko, haleluya, ngo kuremesha, ngo yanarungitswe kuremesha imitima. Haleluya! Twame tuvuga ngo ijambo ry'Imana riraremesha imitima, rirabohora. Yesu rero yarungitswe nk'intumwa ku bw'icyo gikorwa, icyo gikorwa cy'iteka Imana yashatse gukorera umwana w'umuntu, wewe na jewe. Yesu niwe yarungitswe. Aravuga ati: "Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe kuko narungitswe." Haleluya! Yesu yararungitswe, yararungitswe ku bwawe, ku bwanje. Imana niwe yamurungitse ku bw'urukundo igufitiye, nanjye ifitiye. Ngo: "Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe, Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe, ngo narungitswe ngo kubwira ubutumwa bwiza." Haleluya! Ababoshwe babohoke. Haleluya! Numva no gasubiramo ngo: "Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe, ngo nicyo cyatumye andobanuza amavuta, ngo kugira ngo mbwire aboro." Mbwire aboro, si aboro mu bigaragara, ni aboro mu mitima. Ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo aboro, abari bafise ubworo, ni ukuvuga abari bafise icyo bakesheje muri bo, abari mu mwiza, abari mu kubura, abari mu gukena, abari mu kwifuza. Haleluya! Nibo boro. Haleluya! Ngo ndababwire ubutumwa bwiza, ndababwire ubutumwa bwiza. Kandi ubutumwa bwiza buva mu iki? Agakiza. Yesu rero, agakiza ka Yesu, Yesu mu kumwakira hari ibihinduka muri twebwe. Ngo yantumye kuremesha, kumenyesha abarindwa ko barekuye, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora abanywagutse imitima. Haleluya! Ngo iri jambo uyu munsi ni ukuri, iri jambo natwe uyu munsi ritubera ukuri nitwizera, nitwizera. Haleluya! Nitwizera, nitwizera Umwami Yesu yapfuye ku musaraba ku bwacu, nitwizera icyakoretse. Yesu yaraje kandi yadusigiye Mpwemu Yera. Yesu yaraje ku bamwizeye, abamwizeye, abamwizeye bamufise muri bo, bafise na Mpwemu Yera, niwe abarongora. Nicyo gituma ariko ndababwira nti ijambo ry'Imana rigukorere, ijambo ry'Imana rikugendere, ijambo ry'Imana rihindure ibintu mu mutima wawe, bihindure no mu mubiri wawe. Uwaragwaye indwara idakira akire mu izina rya Yesu, kuko ubwo nibwo bugombe bw'Imana ko ibintu bihinduka. Yesu yaraje kugira ngo bihinduke. Yesu yaraje kugira ngo, haleluya, duhindurirwe ibihe. Ibihe rero dukwiye kubamwo ni ibihe Imana itwifuzamwo, ibihe by'amahoro, ibihe by'umunezero, ibihe byo kuroranirwa. Haleluya! Ijambo riraza rero rikaducumita, rikatwereka aho dukwiye kuba, rikatwereka aho dukwiye kugendera, rikatwereka igikwiye guhinduka muri twebwe. Kandi hamwe n'ibyo, ndakwibutsa, urasoma ijambo, hanyuma urondere ubugombe bw'Imana mu gusenga. Ugusenga, ijambo riguhindurira ibihe, kandi nawe ube mu gusenga, ube mu kurondera Imana. Haleluya! Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icubahiro. Ngo iri jambo rero ngo rigiye mu ngiro ubunyene. Ni ukuvuga rero nawe wakire, wakire ibyakoretse, wakire ibyakoretse, kuko iryo jambo ntiryaje ku bwawe ngo ribohore, ribohore ababoshwe, ngo riruhure abafite umutima umenetse, ryishure imitwaro. Haleluya! Ndakwifuriza kwishurwa uyu munsi, ndakwifuriza kugendererwa n'Uhoraho munsi. Mpwemu yarakugendere, Mpwemu yarakugendere, Mpwemu yarakugendere, aguhindurire ibihe, aguhindurire ibihe, aguhindurire ibihe, aguhindurire ibihe, aguhindurire ibihe. Nitwasubira guhura, udushigire intahe, uvuga uti hari icyahindutse, uti hari ikintu cyahindutse, uti ijambo ryarangiriye neza, uti ijambo ryarankoreye. Nitwahura, niwagaruka, uza ufise intahe, kuko hari icyo Imana ikugombako, hari icyo ijambo ryakuvuzeko kandi riragukorera uyu munsi. Ricumite hahandi nyene hamwe wikeneye. Haleluya! Vuga uti ricumite, ricumite. Vuga mwese, nimuvuge uti ricumite hahandi nyene, hahandi nyene, hahandi nyene. Ijambo, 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 ijambo rinkoreko, rinkoreko, rinkoreko. Haleluya! Rinkoreko. Turaza kuraba uturorero aho Yesu yagiye agira neza akoresheje ijambo, akoresheje ijambo. Luka igice cya 4, umurongo wa 31. Luka igice cya 4, umurongo wa 31, haravuga ngo Yesu akiza umuntu yinjiwemwo na dayimoni. 31 haravuga ngo aramanuka aja i Kaperinawumi, i Kaperinawumu, igisagara c'i Galilaya. Ngo kandi ariko arabigisha ku isabato, batangazwa n'inyigisho ziwe, ngo kuko ijambo ryiwe ryari n'ububasha, ryari n'ububasha. Haleluya! Ngo kandi mu isinagoge hari umuntu yinjiwemwo n'impwemu ya dayimoni ahumanye. Ngo asemerera n'ijwi rirenga ati: "Yo, yo, ngo duhuriye hehe ga Yesu Umunyanazareti?" Uwo muntu niwe yakomye induru ngo: "Yo, ngo duhuriye hehe ga Yesu Umunyanazareti? Uje kuduhonya? Ndakuzi uwo uriwe, uri Uwera w'Imana." Yesu aramuzibiza. Yesu aramuzibiza ati: "Hora, hora, muvemwo, muvemwo." Dayimoni amutuye hasi hagati yabo, amuvamwo atagize icyo amugira. Bose baratangara, barabazanya bati: "Iryo ni ijambo ki? Iryo ni ijambo ki? Ni ububasha, ni ubushobozi, ni ububasha n'ubushobozi agera impwemu zihumanye zigasohoka." Inkuru yiwe ikwira hose mu ntara ihakikije. Imana ishimwe. Twabwiwe ngo ijambo ry'Imana rirabohora. Turumvise Yesu abwira idayimoni yari mu muntu ngo: "Muvemwo, muvemwo." Ijambo ry'Imana avuga ngo: "Muvemwo." Ngo idayimoni ngo ikirasohoka. Haleluya! Ijambo ry'Imana, ijambo rya Yesu ryarimwo ubushobozi, ryarimwo ububasha. Haleluya! N'uyu munsi ndakubwira, umuntu uri mu bihe, urashobora kuba utabizi, ushobora kuba utazi ko uboshwe, ariko uyu munsi urabohoka mu izina rya Yesu, urabohoka mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana ririzima, uyu munsi rikubera rizima. Urabohoka mu izina rya Yesu, urabohoka mu izina rya Yesu, kuko yaje kubohora ababoshwe. Haleluya! Idayimoni ngo yamumenye akiri kure ngo: "Duhuriye hehe?" Yaramumenye ko ari umwana w'Imana. Haleluya! Ariko Yesu ngo aravuga ati: "Muvemwo, muvemwo, muvemwo." Haleluya, haleluya! Iryo jambo rero ni rizima, uyu munsi rirakora. Ababoshwe barabohoka, ababoshwe barabohoka, ababoshwe barabohoka mu izina rya Yesu, kuko ijambo ari rizima. Haleluya! Bikubera ukuri nawe. Imana ishimwe. Iri jambo rikugendere, ijambo rikubemwo, iri jambo rigukorere, uribemwo, naryo rikubemwo. Imana ihabwa icubahiro. Ijambo, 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 ijambo ry'Imana rihindura ibintu, riguhindurira ibihe. Utegeke kubw'ijambo ryavutse, utegeke, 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 kandi birakoreka mu izina rya Yesu. Utegeke, ijambo rigukorere. Muri Yohana Yohana 11, turaza kuvuga, ariko ntituza gusoma 11, turaza kuhavuga. Yohana 11:43, niho bavuga urupfu rwa Lazaro. Yohana 11:43 niho nifuza ko dusoma, ariko haravugwa ku rupfu rwa Lazaro, ingene Yesu ngo yari umugenzi we cyane. Baramuhamagara bashiki ba Lazaro, Mariya na Marita, bati: "Wa mukunzi wawe, wa mugenzi wawe," ati "yapfuye." Hanyuma aramara iminsi atarajayo, ariko igihe kigeze aragenda. 39 ngo Yesu aravuga ati: "Nimukureho iryo buye." Marita mushiki uwapfuye aramubwira ati: "Mugenzi, erega ubu aramaze kunuka, ko amaze iminsi 4." Yesu aramubwira ati: "Sinakubwiye nti niwizera urabona bwiza bw'Imana?" Nuko bakuraho ibuye. Buno Yesu ararangamiza ati: "Data, ndagushima ko wanyumviye." 43 haravuga ngo amaze kuvuga ivyo, arasemerera n'ijwi rirenga ati: "Lazaro, Lazaro, ngwino sohoka! Lazaro, Lazaro, ngwino sohoka! Lazaro, Lazaro, ngwino sohoka!" Arasemerera ngo n'ijwi rirenga ati: "Lazaro, Lazaro, ngwino sohoka." Turiko turavuga ku majambo Yesu yaravuga bikaba. Lazaro ngo yari yapfuye, hamagenda aho bamuhambye. Yesu rero aravuga ati: "Nimwizera murabona ubwiza bw'Imana." Arabona gusemerera ati: "Vayo, vayo." Kandi Lazaro ngo aca aravayo, arava hahandi, aba muzima. Haleluya, haleluya! Ni akarorero turiko turaronka kajanye n'ijambo, kwatura ijambo. Ijambo ry'Imana rirarema, ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana rirazura. Haleluya, rirazura. Uyu munsi numva icyo nuvuga kuri wewe, ijambo ry'Imana rikugendere nk'uko Yesu yazuye Lazaro yamaze gushika mu mva. Ndavuga ngo ibintu byawe bizuke, ibyabaye ndanse bizuke, bizuke bibe bizima, bizuke bibe bizima. Wowe ni ubizi, bizuke, bizuke, bizuke kubw'ijambo ry'Imana riri rizima, bizuke bibe bizima. Haleluya! Bizuke, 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 bizuke mu bushobozi, kubw'ubushobozi bw'ijambo ryayo. Bizuke bizima, bibe bizima. Haleluya! Bizuke bibe bizima. Amagara yawe, amagara y'uwo mwubakanye, amagara y'umwana wawe, ndavuga ngo ibintu bihinduke, ibintu bihinduke. Ndavuga ngo bihinduke, bihinduke, kuko Kirisito yarabikoze ku musaraba, yarabihejeje. Umunsi tuhamagare kubibamo. Mbega turabyizeye? Mbega turabyizeye? Mpwemu Yera gukoreko, Mpwemu Yera kugendere. Haleluya! Yesu arabohora, Yesu arakora, Yesu niwazura. Yesu akuzurira ibyawe, akuzurira abawe, akuzurire amagara yawe, amagara ya mugenzi wawe, amagara y'umwana wawe. Ibyawe bisubire bitotahare, ibyapfuye bisubire kuba bizima. Haleluya! Ijambo rikubera ukuri, ijambo rikubere rizima, ijambo. Haleluya! Muri Yohana 5 umurongo w'8 gushika ku 9 haravuga umuntu yari arwariye ku kidengeri cyitwa Betesida. Ntitunda kuhasoma, turakunze kuhasoma. Yesu aramubwira ati: "Va hasi." Ngo yari amaze imyaka 38 agwaye, ngo arindiriye ngo ko amazi azikuruka ku kidengeri, ngo kuko kuri icyo kidengeri cyitwa Betesida ngo amazi yarazikuruka. Umumarayika ngo yaramanuka, ngo amazi akazikuruka, ngo hama abantu bagwaye ngo bakayajamwo, bakayitereramwo, hama bagakira indwara zose ngo bari bagwaye. Hanyuma ngo Yesu ngo hageze abona umuntu ngo hamaze igihe kirekire, ngo yari amaze imyaka 38 agwaye. Ngo Yesu ngo aramubwira ati: "Va hasi, ikorere ikirago cawe ugende." Ngo va hasi, va hasi, ikorere ikirago cawe ugende. Ngo buno nyene ngo uwo muntu arakira, yikorera ikirago ciwe aragenda. Imana ishimwe. Ku kidengeri Yesu yagenda akiza, ahaciye, ahaciye hose yagenda arakiza abagwayi, yagenda arahumura impumyi, kuko nicyo cyari cyamuzanye. Haleluya! Ngo yarakiza ibimuga, yarabohora abahoshwe, eka impumyi zarabona, eka ibintu byarahinduka ahageze. Kandi ngo yavuga ijambo, yavuga ijambo: "Haguruka." Uyu muntu ngo yari aryamye iruhande y'amazi, avuga ngo: "Nabuze umuntu antererayo." Kubera iki? Ngo baba ari benshi banigana. Amaso yiwe yarayahanze ayo mazi. Ariko Yesu ahageze, ahageze ashaka guhindura, yaramuhinduriye ibintu. Yavuze ati ijambo ryiwe, ijambo rya Yesu riramukorera. Yesu avuga ijambo: "Va hasi, ikorere ikirago cyawe ugende." Haleluya! Utu ni uturorero turiko turaronka. Tujanye n'ijambo ry'Imana ingene rikorera abantu. Haleluya! Uyu munsi nawe wizere ku Imana iri kumwe nawe, wizere ku Imana igukorera, wizere ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirakora, ijambo ry'Imana rirarema, ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana, haleluya, ntacyo ridakora. Rirahindura ibihe, riguhindurira ibihe. Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro, Imana ihabwe icubahiro cyane. Haleluya, haleluya, haleluya! Hana turabizi ko yari yarabuze ikibondo, hanyuma ngo yama agenda n'umushingantahe wiwe, agenda gusenga Imana ngo ahantu kure, kandi icyo yasaba ngo cyari ikibondo, ngo akarira umubabaro mwinshi. Ngo umunsi umwe umuherezi Eli ngo aramubwira ati: "Mbega ko mbona uri kurarira, mbega ko mbona uri kuri?" Yibaza ngo araborewe, ariko aravuga yarafise amaganya mu mutima. Mugabo ngo Hana aramubwira ati: "Nukuri ndiko ndasuka umubabaro wanje." Iri jambo igituma numvise norivuga n'uyu munsi, muri twebwe, muri mwebwe harashobora kuba hari abantu, numva hari abantu bafise ikibazo cy'uruvyaro. Hana yari yarabuze uruvyaro kandi yarafise mukeba we ngo yambara amushinyagurira. Uyu munsi nimba atakibondo ufise, nimba atakibondo uraronka, numva ari igihe cawe. Hana yararemeshejwe, uwo mubabaro w'Imana yarawumvise. Imana ngo iraheze ituma Eri. Eri aramubwira ati ngo: "Genda," ngo kandi ngo Imana ngo ikuronse ico wayisavye, Imana iguhe ico wayisavye. Nanjye ndabwira abantu bagize ingorane z'uruvyaro: Imana ikuronse ico uriko urayisaba. Imana ikwishure, Imana ikwishure, Imana ikwishure, Imana ikwishure. Abantu batararonka ibibondo, cyangwa ufise umugenzi ufitiye umutwaro atararonka ikibondo, ndavuga ngo nawe Imana ikwishure, Imana ikugendere, Imana ikwishure, Imana ihohora ibyawe, Imana ibohora ibyawe, Imana ikugendere, Imana ikwishure. Haleluya! Twabwiwe ngo ijambo, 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 ijambo rirarema. Kandi twagiye tuvuga biciye muri Kirisito Yesu uwo twakiriye nk'umwami n'umukiza. Hariho akajambo kaguma kagaruka muri Bibiliya numvise twavuga, ariko turavuga mu majambo make. Akajambo kavuga ngo muri we, muri we. Aka kajambo ko muri we ni muri Yesu. Aka kajambo nako nyene je numvise mu mutima wanje, numvise kankozeko, numvise ndiko ndasenga, numva ngo muri we, muri we, ngo hari inyungu muri we, muri Kristo hariho ubugingo budashira muri we. Numva ngo muri we. Hanyuma ndahise ndarondera muri Bibiliya, nsanga muri we kaguma kagaruka. Ndavuga niko kaguma kagaruka nuko Imana ishaka ko tukagenderamo muri we. Mbega muri we ni izihe nyungu? Muri we twavuze ibitari bike, ariko muri we, haleluya. Ndavuga ku mayange ibyo no numva nababwira, muraza kumviriza, ntimurinda gusoma. Ariko muri we, muri we turabisanga mu Banyefeso 1:13. Turavuga ngo muri we, ngo muri we ngo mumaze kumva ijambo ry'ukuri, niryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, mumaze no kumwizera, ngo niho mwashiriweho kw'ikimenyetso, nico Mpwemu Yera yasezeranywe. Muri we. Abikolosayi 2:6 turavuga ngo nuko nk'uko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu, aba ariko mugendera muri we, mugendera muri we, muri we. Abikolosayi 2:7 haravuga ngo mushinze imizi muri we, mushinze imizi muri we, mwubakwa muri we, mushikamishijwe no kwizera nk'uko mwigishijwe, murushiriza gushima. Muri we, muri we. Haleluya, haleluya! Ngo muri we. Abikolosayi 2:9 aravuga ngo kuko muri we ngo ariho haba ukunengesera kose k'ubumana mu buryo bw'umubiri. Kuko muri we ngo niko haba kunengesera kose, haleluya, ukunengesera kose k'ubumana mu buryo bw'umubiri muri we, haleluya. Yohana wa mbere 3:6 haravuga ngo umuntu wese aguma muri we ntakora ibyaha. Umuntu wese aguma muri we ntakora ibyaha. Ukora ibyaha wese ntiyamubonye kandi ntiyamumenye. Ngo umuntu wese aguma muri we ntakora ibyaha, ngo ukora ibyaha wese ntiyamubonye kandi ntiyamumenye. Umurongo w'9 avuga ngo umuntu wese yabyawe n'Imana ntakora ibyaha, kuko imbuto yayo iguma muri we, ngo kandi ntashobora gukora ibyaha kuko yabyawe n'Imana. Muri we, uri muri we ngo ntakora ibyaha, haleluya. Turakunda kubwirwa ngo iyo twasengewe ngo impwemu mbi zikagenda, ngo zirahengera wewe utabyiteze, ngo zikagaruka iyo zisanze hakubuye. Ni ukuvuga ngo iyo wasubiye muri bwa buzima busanzwe wahoramwo, iyo wasubiye mu buzima bwo gukora ibyaha, ngo impwemu mbi zironka ikibanza, ziragaruka. Rero turiko turabwirwa ngo muri we, muri we, muri we, muri we, muri we duteza kwiyeza muri we, haleluya. Muri we, muri we hariho ubuzima budashira. Muri we, muri we turiyeza, dusa nawe, tugenda nkawe, dukora nkawe, twiyumvira nkawe. Muri we, muri we, muri we, haleluya, muri we. Abanyefeso 1:7 haravuga ngo muri we niho duhegwa gucungurwa n'amaraso yiwe, niko guharirwa ibicumuro byacu nk'uko itunga ry'ubuntu bwayo riri. Yohana 1:4 aravuga ngo muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umuco w'abantu, haleluya. Muri we, muri we. Aka kajambo ndashaka ukabemo nawe. Je namaze umwanya ndiko ndakabamo. Muri we, mbega muri we ni igiki wungutse? Mbega muri we, mbega hahindutse iki? Mbega muri we, mbega muri we urabona ko hari itandukanirizo ry'utari muri we na wewe uri muri we? Wewe niba umaze kumwakira, uri muri we, haleluya. Ubugingo budashira warabuhawe, ariko uremeshwa n'ijambo ry'Imana. Mbega urabibamwo? Ikindi nacyo twabwiwe, icyaha kukiba kure, ugenda nkawe. Muri we, muri we, ni ukuvuga ngo niwe karorero kawe, niwe cyitegererezo cyawe. Muri we, muri we hari ugukira indwara, muri we hari ukubohoka, muri we, muri we, muri we hari ibidasanzwe, muri we, haleluya, muri we, haleluya, muri we, haleluya. Numva noza hagibwira umuntu wese, muri we, muri we, muri we habe guhinduka, habe ibihe bishasha muri we. Uyu munsi ndakwifurije kuba mu bihe bishasha, umenye ko muri we hari inyungu, hari byinshi dusabwa. Mbega uriko urabibamwo muri we? Mbega uriko urabibamwo muri we? Abari kumwe nanjye tugira uko, ndashaka mbone, haleluya, ishengero, haleluya. Muri we, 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 muri we ibintu bihinduke, kuko umufise ibintu bihinduke. Muri we ibintu bihinduke. Imana ishimwe. Muri we ibintu bihinduke kandi tubigenderemo, haleluya. Luka 9, umurongo wa 6 haravuga ngo, reka duhere ku murongo wa 1. Yesu atuma abigishwa 12 kwigisha, ngo akoranya bamwe 12. Abaha ubushobozi n'ububasha ku badayimoni bose no kukiza indwara. Abatuma kubarira abantu iby'ubwami bw'Imana no gukiza abagwayi. Arababarira ati: "Ntimugire ico mujana mu nzira, ngo ari inkoni cyangwa isaho cyangwa impamba cyangwa amahera." Umurongo wa gatandatu aravuga ngo baragenda bagendagenda mu mihana, bavuga ubutumwa bwiza, bakiza abarwayi bose. Imana ishimwe. Ubushobozi twarabuhawe, ububasha twarabuhawe, intumwa zarabuhawe, ngo nazo nyene zagenda zirakora ibitangaza, zagenda zirakiza, zagenda zibohora ababoshwe kubw'ijambo Umwami Yesu yari yavuze. Ibintu byagumye bihinduka. Mu guheza, reka dusome Luka 12:35. Luka 12:35 haravuga ngo umutwe w'amajambo, Luka 12:35, haravuga ngo: "Tube maso, turorere databuja." 35 haravuga ngo: "Mwame mukenyeye, mwame mukenyeye, kandi amatara yanyu yame yaka, namwe muse n'abantu barorereye shebuja igihe agarukira ava mu bukwe, ngo niyaza akaramutsa bace bamwugururira." Ngo mwame mugavye. Imana ishimwe. Mwame mwiteguye, mwame muri maso, mwame mwiteguye. Haleluya. Ngo mwame mwiteguye. Mbega turiteguye muri kino gihe? Mbega mwumva mwiteguye? Mbega muriteguye? Mbega muriteguye? Mbega muriteguye? Mbega mwumva mwiteguye? Mwiteguye uko Umwami ariko aradusaba ko twitegura? Mbega muri maso? Mbega muri maso? Uyu munsi numvise natumwe ngo ndababwire: ego nibyo, Yesu ari kumwe natwe, mugabo wame witeguye, wamugavye, wame wirorera, ntuzi umunsi n'isaha. Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro. Abakora ineza bashishikare gukora ineza, ariko abari mu byaha babivemo, babivemo, barondere kugororoka kugira bashimishe iyabahamagaye. Imana ishimwe. Mbega turiteguye? Mbega mwumva mwiteguye? Mbega mwumva mwiteguye? Umwami abagendere, Umwami abagirire neza, Umwami abahe kurorera mwiteguye, Umwami abahe kwama mugavye, Umwami abahe, Umwami Yesu abane nawe, abiyereke, abahe inkomezi, ijambo ry'Imana rikomeze kubaremesha, rikomeze kubakorera, rikomeze kubagirira neza, rikomeze kubahindurira ibihe. Imana ishimwe. Rikomeze kubahindurira ibihe. Rondera ijambo, ijambo rikuremesha. Rondera ku munsi ube mu ijambo ry'Imana, ku munsi waba ufise ijambo ubamwo rikuremesha, ijambo ry'Imana rikubohora, ijambo ry'Imana riguhindurira ibihe. Imana ishimwe. Nanjye ndabifuriza ibihe bishasha, ibihe byo kuroranirwa, ibihe by'ubuntu bw'Imana, ibihe by'ubuntu bw'Imana, ibihe byo gukorwa ko n'Uhoraho. Imana ibagendere, Imana ibagendere, ijambo ry'Imana rikomeze kubakorera, ijambo ry'Imana ribakorere by'ukuri, ribohore ibyanyu n'abanyu, ijambo ry'Imana ribane namwe, murigenderemwo by'ukuri, Imana ibiyereke biciye mu ijambo ryayo. Mwarahezagiwe.